Vítima Domingos Maia haktuir, kazu ne'e akontese iha sábadu semana ne'e, mais ou menus tuku 6 kalan oras Timor-Leste, iha Comoro Kampung Baru. Tuir vítima Domingos Maia, kazu ne'e akontese bainhira vítima iha aman ne'ebé mak mate kleur ona, nia klamar tun ba vítima nia alin-feto ida ne'ebé mak moras hela, hodi hirus suspeita RDS ho nia katuas-oan nu'udar família rasik. Tanba kleur ona la hala'o vizita hodi haree nia alin-feto ne'ebé mak moras hela. Tanba ne'e suspeita RDS sente lamentavel ho liafuan sira hasai husi vítima nia alin-feto ne'e. Ikus mai suspeita husu atu baku malu fali ho vítima Domingos Maia nia alin-feto ne'ebé mak moras. Ho nune'e vítima dada nia alin-feto tama uma laran atu rezolve, maibé suspeita ne'e hakarak baku vítima nia alin-feto. Ho nune'e vítima Domingos Maia dudu suspeita monu ba kadeira, nune'e suspeita foti kadeira hodi baku kedas ba vítima Domingos Maia nia ulun, hodi rezulta kanek iha suku pontu lima. Relasiona ho kazu ne'e, vítima Domingos Maia hato'o ona keixa ba iha Polísia Eskuadra Dom Aleixo, nune'e iha domingu semana ne'e Polísia Servisu Investigasaun Kriminál Eskuadra Dom Aleixo hakat ba vítima nia uma iha Kampung Baru, hodi husu vítima atu prosesa kazu ne'e ba oin, tanba konsidera vítima hanesan ema defisiénsia ida. Vítima mós hakarak prosesa kazu ne'e ba oin, maibé sei hein vítima nia kanek iha ulun rekupera. Horisehik husi ai-mutin hatete dehan buat família buat ketak ida, hanesan maun polísia dehan família buat ketak ida, krime buat ketak ida. Se hanesan ha'u kanek baibain, ha'u la presiza bá to'o iha be kantor polísia ne'ebá. Mas kata mak kanek ne'e, kanek be nakles kala. Depois ho ida-ne'e ba dala rua. Baku iha inus, ne'e mós rahang hotu, ha'u-nia inus to'o nakles. Oh, ne'e ha'u, sin, ha'u la foti problema tanba buat ita maun-alin depois. Ho ida-ne'e ba dala rua, depois nia ferik-oan mak diretamente tula liman mai ha'u. Ne'ebé ha'u hanoin hela atu foti prosesu tanba dala rua ona. Dala rua. Dala rua i ho hahalok ne'ebé hanesan, ho mana nia hahalok. Ne'ebé ha'u horisehik mós doutór sira suku ha'u haruka doutór sira ajuda prepara dokumentus para bele prosesu. Vítima mós sei hato'o kazu ne'e ba nia kolega defisiénsia sira seluk atu fó korajen ba nia hodi kontinua prosesu kazu ne'e ba oin. Vítima promete sei hato'o keixa iha Polísia VPU Caicoli hodi prosesa kazu ne'e ba oin atu nune'e hahalok hanesan ne'e labele akontese tan. Ekipa kobertura GMN.